Spievo Sarsaš, teďka pod titla Carmen. A tymczasem mamy 3 minuty po godzinie 4:30 i wracamy do naszej rozmowy numer 1 dzisiaj z Andrzeja Janusia, autora książki Żelewscy w cieniu Fondenbacha. Książka ma 300 stron, więc jest to spore dzieło historyczne o kaszubskiej szlachcie, chociaż tutaj już właśnie wyjaśnialiśmy, czy ona bardziej niemiecka, czy polska, i o tych wszystkich tożsamościowych zawiłościach, które na Kaszubach są, już rozmawialiśmy. Natomiast mówiąc o samej książce, 300 stron, a ile czasu, pracy i jaki wysiłek to był? Zbieranie materiału zajęło około 5 lat, może nawet i więcej, bo zawsze się tym tematem interesowałem. Trzeba było zbierać materiały w różnych archiwach. Oczywiście najłatwiej było znaleźć te materiały w Archiwum Państwowym w Gdańsku i tam rzeczywiście sporo materiałów znalazłem. Również w gdańskim IPN-ie ciekawe materiały się znajdują, wykorzystane w tej książce. Archiwa diecezjalne, zarówno gdańskie, jak i krakowskie, bo też w książce opisuje postać księdza z rodu Żelewskich, który właśnie w Małopolsce pracował. No i archiwa niemieckie. Miałem szczęście, bo nawiązałem kontakt z historykiem niemieckim, korespondowałem z nim, on mi dostarczał także materiały z archiwów niemieckich i z literatury niemieckiej, która u nas w tej chwili jest niedostępna po prostu. Czy ta różnorodność właśnie źródeł, to znaczy i niemieckie, i polskie, też pozwala jakoś dostrzec coś, czego nie widzielibyśmy, korzystając z jednego tylko źródła? Na pewno. Im więcej źródeł, tym ogląd sprawy jest bardziej całościowy, nie jest jednostronny, prawda? Jeszcze tutaj źródła z archiwów zbiorów prywatnych też odegrały dużą rolę w pisaniu tej książki, ponieważ wielu członków rodziny Żelewskich udostępniło mi swoje zbiory archiwalne, a także w jednym rozdziale wykorzystałem własne zbiory, bo rozdział dotyczy moich dziadków, a więc tutaj miałem dostęp do materiałów bezpośrednio mojej rodziny. Jest to całkiem sporo. W jaki sposób ta książka jest, że tak powiem, zorganizowana? Bo tutaj są różne historie i to jest wszystko odpowiednio podzielone. Więc książka składa się z 7 rozdziałów. Pierwszy rozdział przedstawia właśnie kwestię pochodzenia tej szlacheckiej rodziny, ale nie tylko jej, w ogóle szlachty kaszubskiej, sprawy heraldyczne. Opisuje tam także sprawy genealogów, bo genealogią Żelewskich zajmowało się kilku przedstawicieli rodów i to są takie informacje ogólne, które znajdują się w pierwszym rozdziale. Drugi rozdział poświęcony jest 2 przedstawicielom rodu Żelewskich, którzy byli właścicielami majątków w Paraszynie i Barłominie. To jest Fritz von Żelewski i Eberhard von Żelewski. Trzeci rozdział jest poświęcony rodzinie księdza Feliksa Ottona, o którym ja już mówiłem, i jego braciom. I tutaj właśnie w przypadku tej rodziny widać to zróżnicowanie tożsamościowe, bo jeden z braci księdza Feliksa był pułkownikiem Wojska Polskiego, a drugi był pułkownikiem Wehrmachtu. A więc pięknie w tej rodzinie widać, jak to się układało na Kaszubach. Następny rozdział jest poświęcony tym przedstawicielom rodziny, którzy po prostu spowodowali, że została ona okryta tą złą sławą, czyli jest to Emil von Żelewski, który walczył w niemieckiej Afryce Wschodniej i tam zresztą zginął. No i oczywiście ten słynny generał Erich Fondenbach-Żelewski. Erich Fondenbach-Żelewski jest postacią dobrze opisaną w literaturze historycznej, stąd ja się nie zajmowałem tą postacią szczegółowo, natomiast zająłem się kwestią jego wizyty w Zelewie, ponieważ w 1940 roku on chciał udowodnić, że wszyscy Żelewscy są Niemcami i
przybył do Zelewa i zaprosił na spotkanie przedstawicieli tej rodziny. I właśnie ja opisuję tam w tym rozdziale, jaki był przebieg tego spotkania i jaki efekt z tego wynikł. Następny rozdział poświęcony jest rodzinie Żelewskich wywodzącej się ze Świecina, z ziemi puckiej. I tutaj pierwsza część jego poświęcona jest Pawłowi Żelewskiemu, który był w okresie międzywojennym wójtem gminy Luzino. Następnie opisuje moją babcię, Annę Juliannę z domu Żelewską, a później z męża w Rezę. Jej mąż był w okresie międzywojennym wójtem gminy Puck-Wieś. Postać zupełnie nieznana i tutaj bardzo ciekawe jest to także, jak po II wojnie światowej bezprawnie zagarnięto gospodarkę tych moich dziadków i jak później rodzina przez 50 lat usiłowała to gospodarstwo odzyskać, czy też uzyskać zadośćuczynienie, co niestety zakończyło się fiaskiem. I ten rozdział kończy się opisem właśnie księdza Gwidona Bach-Żelewskiego, który między innymi był administratorem kościoła i parafii Świętej Brygidy w Gdańsku. Więc też postać bardzo, bardzo ciekawa. Kolejny rozdział jest poświęcony szlachcie kaszubskiej wywodzącej się z Łężyc. Łężyce, mała miejscowość w powiecie wejherowskim, gminie Wejherowo. Stamtąd wywodził się ksiądz prałat Roszczynialski, jego brat Hipolit Roszczynialski, wójt gminy Rumia, Zagórze. Tam też Żelewscy przez jakiś czas mieli swój majątek i ten rozdział pokazuje właśnie, jak bardzo propolska była ta szlachta kaszubska. No i co ją spotkało, w związku z czym w czasie II wojny światowej. Czyli to jest już zupełna przeciwwaga do Eryka von dem Bacha-Żelewskiego, który jakby staje się dla tych, którzy poznają te dzieje, takim wyznacznikiem. Tak, jak najbardziej. I tutaj są też ciekawe wątki związane z tym, że roszczynialscy byli spokrewnieni z marszałkiem Romlem, który udzielał im gwarancji bezpieczeństwa. Oczywiście z tych gwarancji bezpieczeństwa nic nie wyszło. No i ostatni rozdział jest tylko pośrednio związany z rodziną Żelewskich. Mianowicie ten rozdział poświęcony jest Ludwice Rekowskiej. Ona była nauczycielką w Luzinie przez wiele lat. Z rodem Żelewskich była związana przez swoją babcię i w tym rozdziale opisuje tak zwaną walkę o krzyż w powiecie wejherowskim. Były to wydarzenia związane z wyprowadzeniem krzyży w 1958 roku z szkół. I ta akcja komunistów spotkała się z takim spontanicznym odruchem buntu ze strony Kaszubów. Szczególnie właśnie gwałtowny sprzeciw wyrazili mieszkańcy Luzina. I tam ja to opisuję, gdzie wykorzystałem właśnie dotąd nieznane materiały z IPN-u. No, słyszeliśmy tutaj o 9 rozdziałach, ale tak naprawdę można by powiedzieć, że słyszeliśmy po prostu całą masę dobrych scenariuszy filmowych związanych z rodem Żelewskich. Natomiast kiedy będziemy mogli z tą całą historią się zapoznać? To znaczy, kiedy książka trafi na półki? Książka ukaże się pod koniec marca lub na początku kwietnia i będzie dostępna. Przewiduję, że promocja książki będzie w Wejherowskim Muzeum. Będzie ją można nabyć też w księgarniach internetowych, a więc wszystkie te osoby, które są zainteresowane tą tematyką, będą mogły do niej dotrzeć. Na pewno będziemy informowali też o tym, kiedy już książka będzie gotowa i kiedy będzie promowana. Natomiast dzisiaj na temat książki, ale także naszej niełatwej kaszubskiej historii pokazanej na przykładzie rodu Żelewskich rozmawiamy z historykiem Andrzejem Januszem. Dziękuję bardzo.